Third and winner of the bronze medal from Russia. Үшінші орынды иеленген Ресей атынан Елизавета Худайбердиева мен Егор Базин. Second and winner of the silver medal from Ukraine. Екінші орынды иеленген Украина атынан Александра Назарова мен Максим Никитин. First and winner of the gold medal from Russia. Жеңімпаз атағын иеленген Ресей атынан Анастасия Скопцова мен Кирилл Алешин. The awards are held by Vice President of the National Skating Federation Оксана Тен. Марапаттау рәсімін ұлттық конькишілер федерацияның вице-президенті Оксана Тен өткізеді. Ladies and gentlemen, raise for the anthem of Russian Federation. Құрметті көрермендер, жеңімпаз құрметіне Ресей әнұраны. Thank you.
Thank you.